kuya natanggal trend? Kuya, natanggal! Kuya, natanggal! Palayin mo na, sutukin kita! Balik yan. Balik. Balik. Kuya, Kuya, natanggal! Kuya, natanggal! Kanina pa! Oo! Kanina pa! Kuya, natanggal! Kuya, natanggal! Ito ko ginaganto, natanggal! Kuya natanggal. Kuya natanggal. Kuya natanggal. Ate, natanggal ba po kaya ano, kuya? Kuya, natanggal. Ah, hindi na ka lang. Hindi ka nagsabi. Kanina pa yan natanggal? Opo, Hindi ka nagsabi. nawakan ko na lang po.